Keimah cu Pa Hmun ka si. Tu hi Hakha Post nih atu le si kan Kawlram i Chinram le Kawlram i umtu ning kong biaruahnak ka ngei kho caah tampi ka lawm. I a hmasa bik ah kan ram a simi Paletwa peng ah an tongmi kan miphun a simi Paletwa ram ummi Khumi le miphun pawl nih an tongmi kong hi tlawmpal te chim ka duh. I atu i kan tongmi pawl hi a taktak ahcun Zakhain ram i piahtana si i Zakhain ram hi anmah Zakhain miphun nih anmah cu Arakan Arakan pawl nih hin Kawl acozah sin in luatnak kan duh. Khi kanmah tein siangpahrang he a ra ummi kan si tiin anmah Yakhain Luanmyoyi a tuahmi AA pawl le acozah ralkap pawl piahtana si. Asinain Rakhine ram lawngah mah piahtana cu si loin ra an i tu tikah kanmah Chinram a simi Paletwa peng ah ra an i tu. Cun AA pawl zong cu Paletwa peng ah hmunkhur taktak in hmunkhat ah sakhan chia in um cu ca kha si loin a remnak poah khat a um i hiti hiti a kalmi kha cu an si. Asinain anmah AA le Kawl ralkap nih an i tu tikah Paletwa peng ummi kanmah khuami pawl nih an tuar cun a cangcang ah AA pawl hrimhrim nih harnak an va pek cang zong um. Kawl ralkap zong nih harnak an va pek cang zong um. I hi kong ah hin mi tampi nih kan thin zong hung thinhung zong cu a si ve ko. Cun kan duh lonak kha tampi media kan tial. Tial ding zong cu a si ko. Ziah ti ahcun hiti kanmah piahtana a si lomi kan miphun nih kan tuarmi hi cu a si awk a si lo. Cun mi tampi nih Chin state government mu Chinpi nih acozah cungah nawl nih kan ti tampi nih hriamtlai bu a simi CNF kha mawhphurh hna kan peh hna. I anmah nih an tuah ding si zia an kan kham lo ti bantuk kha a thu taphim Palewa le mi zong nih tampi media cun midang midang zong nih an chim tikah khin ruah ding tampi um. I a pakhat ah hi kong ah hi cu Kawlram a si caah khin Kawlram acozah le CNLD acozah zong tawan an ngei. Kawl ralkap zong tawan an ngei, AA zong tawan an ngei. Paletwa peng hi Rakhine pawl le AA nih kanmah Rakhine ram si ti bantuk an chimmi tete kong he cun a chu kanmah Chinmi zong nih a phunphun mu mah kong ah zeihmanh upa le nih respond um lo ti bantuk zong kha tampi um i mah kong ah tlawmpal te keimah ka ruah ning le tlawmpal ka chim duh ve mi cu Paletwa peng hi a hlang ah Mirang chang ah Mirang nih Paletwa peng kha Arakan Hills timi ah an rak chiah ve ruangah khin a cheu Rakhine pawl le AA chung i ummi zong khi anmah policy taktak a si lo zongah ralbawi a niam deuh pawl le ralkap sawsawh pawl nih an chimmi kha tampi um kan ram a si ti bantuk. Cun asinain anmah policy taktak in hi cu kan ram kan la lai ti kha cu atu tiang cu official cu an ti rih lo. Cun anmah Yakhain i tama chuyon nih zong kha an chimmi um. Asinain anmah Paletwa peng ummi Khumi le a dang a dang Mro ti bantuk, Lasi ti bantuk a phunphun pawl zong kha anmah kha Chinmi kan si ti anmah le anmah an i pommi si. Kan theih dingmi cu Paletwa peng ah khin Paletwa myo pawl te hna cu Rakhine pawl kha kanmah Khumi le Chinmi nei an tam deuh. Asinain Rakhine pine khi cawtaw le a dang a dang zong khin Khumi le a dang a dang Laimi tampi an um ve ti kha theih ding si khi ti aa pehmi si tikah khin i aa lumi piatana um ahcun ṭihnung ngaimi kha a si. I asinain Mirang in lawlei kan ngah lai a khin Mirang nih a phuaimi FACE timi Front Areas Commissioner for Inquiry timi nih an au hna tikah Paletwa peng i anmah community leader pawl nih ah kannih cu Chinmi kan si. Chinmi he kan i kom lai, Chinmi an umnak kan um lai. Chinmi nih Kawlram an i form ahcun kan i form ve lai, independent la cu kan la ve lai ti an ti ruangah eh annih cu Chin an si ti in Chin ah an form i Chin with the time timi a hmasa independent kan ngah lio ah an rak phuanmi ah khin ra telmi si. Mah ruang khi a chu nih mah hi Rakhine ram tiin an rak timi si. Asinain Rakhine cu a hlampi in siangpahrang he an rak um i 1778 hrawng ah khin Kawlram i siangpahrang Vajirapaya nih a ra la tikah Rakhine ram cu a ra si. Kawlram siangpahrang tangah a rak um i patham ah English Myanmar sipuai ah khin Kawl cu a sung caah khin Kawl siangpahrang nih atu Zakhain le Tanintari kha Mirang a rak pemi si. Mah lio ah khin Paletwa pawl kha an tel lo. Siangpahrang kutang ah rak um ahcun mah kha tel ding si. Ram thumnak a phanmi Chinmi kong hi keimah ka ruahnak tlawmpal te ka chim duh. Ram thumnak kan ti tikah Australia, New Zealand, cun Europe le America mu, North America hika ummi vialte kong hi ka ruah pengmi si. Hmailei ah zeidah kan lawh lai timi hi tlawmpal te ka ruahnak ka rak chim lai. I a bik in kan hnu kum kha US ka va phan state palenga paleruk ka va tlawng. Chin mipi tampi ka tong. Cun 2018 ah khin Europe Chinmi umnak tampi ka va phan i cun Australia cu keimah khua ka san a si. Ka zoh tikah Chinmi ramdang ummi hi hiti kan um sawhsawh ahcun Mirang pawl nih an timi khi mipem pawl cu mu chanthung ta generation ah an tlau tong, an pennak rammi ah an cang, an tlau tong ti kha si i kei cu hiti kan um peng ahcun ta generation hmanh kan nguh lai lo, chanthung na tiang hmanh kan nguh lai lo, rang taktak in kan tlau lai. Cun a rang bik in a tlaumi pawl ding hi Europe mi pawl kha an si. Europe ka kal lio zongah anmah lawng ka chim hna i zeiruang dah cuti ka chim ti ahcun atu Australia ummi le Europe le America ummi pawl hi kannih Chinmi khua kan sa kan umtu hi ka zoh tikah biaknak lei in mu biaknak lei in kan i hruai. Biaknak lei nih kan nungzia le kan khuaruah ning vialte a kan khuhchih, influence a kan tuah. I atu Australia te hna cu mipi kan i tongmi mu kan ngeihmi event le function mu a konglam hi biaknak lawnglawng kha si. Kan i pum zarhte zarhpi ni cun crusade kan tuah, cun civui kan tuah, conference kan tuah, khi cawnpiaknak kan ngei ti kha biaknak lawng si. Cun thihlo tikah nai hi vialte biaknak si. Cun ṭhitumnak mu cun khi mingala song le ṭhitumnak le inn thar lo thar cawk ti bantuk a zei paoh kha biaknak si. Biaknak lawng a si tikah khin pastor pawl nih thawngṭha a kan chim hna i an mawh ve lo. Cu tikah pastor pawl lawng nih khan caan caan an ngah i biaknak a si lomi a dang event kha kan ngei lo. Mipi kan i tong khonah hmun zong um lo. Kum khat ve kha kan tuahmi Chin Muta nih mah mipi an ra chuah ti lo. I mebung te hna hi mebung west ah thongthong zanga hrawng kan um, east ah thongthong zanga hrawng an um lai. Chin Muta nih a chuahmi hi zan hi sathong si mino deuh paih a zohmi pawl kha si. Atu ah Chin miphun nih kan ngeih dingmi ngei usih law ti ka duhmi mu miphun ṭannak, miphun sinak, miphun dawtnak thinlung mu a toinak in chim cun nationalism mu Chin ka si, Chin miphun sinak timi hi tlawmpal te ka chim duh. I ram papi hna zong miphun dang he an i do tikah miphunpi ah um seh ti an rak duh ngaimi cu mah nationalism hi si, miphun ṭangnak. I ram papi hna zong nih an rak tuah tawnmi cu ramdang he an i ve tikah khin an mipi kha mah kha khi political awareness mu hliphaunak kha khi miphun dawtnak miphun ṭangnak a chuah seh ti kha an rak ti tawn. Kawlram zong ah Mirang nih an rak kan ul lio ah Kawl pawl, Kawl politician vialte nih an rak tuah tawn i mah lio ah Kawl naingngai tama pawl politician pawl kha anmah te naingngai i zumh ning kha cu aa lo cio lo khi ideology kha mu ism kha an i lo cio lo khi an pom ni mu socialist pawl um, communist pawl um khi leya lewe ti pawl kha an rak um dih. Asinain miphun pakhat ṭan ahcun makha lungrual te an rak dir khomi pakhat cu kan zoh zohṭhung awk in an rak dir khomi cu Dobama a si zong ti an rak dir. Makha Dobama a si zong hi a taktak cu ideology a si lo, ism a si lo. Amyothayi taktak si, mah khi nationalism taktak si. Mirang kutang i luat duhnak caah mah ti kan ṭang lai ti an rak tuah i mah kha zei bantuk anmah pakhat le pakhat political mu ideology an i lo lomi zong kha an i fomh kho dih i Dobama a si zong ah an ṭang ti. Lewe pawl, Leya pawl mu, right wing, left wing an i ṭhenchek dih ko nain mah ahcun hmunkhat ah an dir i ee Kawl pawl hi bawiphun kan si takhi myo hi tu paman na ti Bama sa ti deuh sa Bama saka ti deuh saka Kawl holh cu kan holh Kawl ca cu kan ca Kawl miphun cu bawiphun kan si ti takhing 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 ti an rak in ti i makha miphun hlihhlaunak ca thazaang mu chuahnak ca an rak hmangmi khi hriamnam pakhat a si. Cun cu ve bantukin atu Taluk te hna zong hi acozah te hna khi ramdang hi tlawmpal te bawi na um ahcun an mipi hi an ṭang tuk cun mipi khiti nationalism si ding zong hi acozah nih khin propaganda kha fapi tuah cun cu lawng si loin anmah acozah caah khin an thi tuahmi pakhat a sual i pakhat mipi nih mipi i popularity mu an duh lo lio hmang kha mah bantuk thinlung ngeih ding kha acozah nih a tuah i.